আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আজকে আমরা এখানে এক্সেল সেন্টার লন্ডন আইসে আলহামদুলিল্লাহ কয়েক হাজার মানুষের সমাগম এখানে। কোরআন কম্পিটিশন ইতিমধ্যে হয়ে গেছে কি, তার আজকে পুরস্কার বিতরণী অনুষ্ঠান। এটা অবশ্য আল খায়ের অর্গানাইজেশনের মাধ্যমে। সবচেয়ে ভালো লাগছে এই জায়গাতে আজকে যে এখানকার যে নারী এবং পুরুষের যে একটা সমান উপস্থিতি এবং নামাজের লাগে আলাদা একটা যে ব্যবস্থা, প্রায় কয়েক হাজার মানুষ নারী এবং পুরুষ পৃথক পৃথকভাবে মাঝখানে গ্যাপ রেখে যে নামাজের ব্যবস্থা করা হয়েছে। এখানকার এই পরিবেশটা মানে অটোমেটিকলি আমরা যারা আইসি, যেমন আমি এখানে হওয়ার পর আজকে ফিল করি যে কেন আমি আমার বাচ্চাদেরকে নিয়ে আইলাম না, যদিও একটু সমস্যা আছিল আনফর্চুনেটলি, বাট অনেকেই বাচ্চা কাচ্চা নিয়ে আইসুন। এই পরিবেশ আগামীতে আমরা উচিত হইল কি যে এটা মিস না করা আর কি। তারপরে এখানকার যে আয়োজক যারা আছে, যারা আয়োজন করছে নাকি চমৎকার সুন্দর একটা আয়োজন, ডিসিপ্লিন শৃঙ্খলার মধ্য দিয়া। আর আমি মনে করি এই ধরনের অনুষ্ঠানগুলো আমরা সপরিবারে আওয়া খুবই প্রয়োজন। এতে করে বর্তমান জমানার যেভাবে পরিবর্তন আর মানুষ যেভাবে ঝুঁকি যায় কি নানান ধরনের খারাপ জিনিসগুলোর দিকে, অন্তত পক্ষে এই সমস্ত অনুষ্ঠান হওয়ার মধ্য দিয়া আরেকবার কিছুটা হইল মানুষের বিবেক এবং বুদ্ধি, তার যে জ্ঞান প্রজ্ঞা, এটারে কিছুটা হইল প্রশ্নবিদ্ধ করবো এবং তারা আবারও বালার দিকে মানুষ কিছুটা বালা জিনিস নিয়ে চিন্তা ভাবনা করবো, অতটুকু। আর সবচেয়ে আরেকটা কথা কইতেছিলাম, এখানকে আজকে নামাজের পূর্বে যে আজানটা দেওয়া হয়েছে, চমৎকার সুন্দর আজান। ফেসবুক চ্যানেল ঠিক আছে তো? ধন্যবাদ আমিন ভাই এবং ধন্যবাদ। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। প্রথমে আসলে শুকরিয়া জানাই আল্লাহর যে আজকে এরকম একটা অভূতপূর্ব ইসলামিক অনুষ্ঠান হইতে পারছি। আর সত্যি কথা যেটা আমি আপনার কাছে, আপনার বলতে আমিনুল ভাইয়ের কাছে আমি কৃতজ্ঞ, সারওয়ার আলম ভাইয়ের কাছে কৃতজ্ঞ। গতকালকে যখন আপনি আমার একটা এই যে আজকের এই অনুষ্ঠানটার লাগি আপনি আমার আমন্ত্রণ করেছিলেন, আমি আসলে যেভাবে নিজে নিজের মাঝে কল্পনা করছিলাম
এই অনুষ্ঠানটা উপভোগ করলাম আমার কল্পনার অনেক উপরে। আর সত্যি কথা যেটা আমার জীবনও বাংলাদেশ হই বা এদেশ হয়ে যাইছি আমি বা একটা অভূতপূর্ব এরকম একটা অনুষ্ঠানও আমি উপস্থিত হই, আমি নিজেরে আমার ধন্যবাদ মনে করলাম। পাশাপাশি আপনার প্রতি আমি কৃতজ্ঞ। আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম রহমতুল্লাহ বারাকাতু। আশা করি আপনারা সব ভালো আছেন। আজকে আমরা হইলাম লন্ডন এক্সেলের মাঝে আলহামদুলিল্লাহ দুনিয়ার মাঝে সবচেয়ে বেস্ট এবং উত্তম যে বুক আল্লাহর কালাম আল কোরআনের এই ফাইনাল যে প্রোগ্রামটা এখানে ওর আল খায়ের ফাউন্ডেশন এবং ইকরা টিভি বাংলার উদ্যোগে আজকে যে প্রোগ্রামটা আমরা এখানে আইসি আলহামদুলিল্লাহ হাজার হাজার মানুষ এখানে আইসি। আপনারা সকলে জাযাকাল্লাহ খাইরান আপনারা প্রোগ্রামটা দেখা যারা এখানে আইসি যারা আইসেন না আপনারা মুবারকবাদ। আগামীতে আইবা ইনশাআল্লাহ এইরকম প্রোগ্রাম আমরা বারবার আইতাম। এটা হলো কোরআনের প্রোগ্রাম আল্লাহর কালাম ইনশাআল্লাহ। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। ওয়া আলাইকুম আসসালাম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। আলহামদুলিল্লাহি রাব্বিল আলামিন والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, a great achievement is done by our younger generation. The great initiative is taken by Iqra Bangla. We are very grateful to Allah subhanahu wa ta'ala that we have given opportunity to share, to participate with Iqra Bangla, with Al Khair Foundation in this great event taking place for quite a few months. And mashallah, first of all, I would like to congratulate the winners of tonight. Alhamdulillah, alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. But I would like to extend our congratulations to all 8 participants. Beyond that, all 208 children, young one of our community, shown their talent, their commitment, their hard work, and parents' contribution in their life must be also appreciated. May Allah subhanahu wa ta'ala grant you children barakah all the way in their life. Amen. May Allah subhanahu wa ta'ala accept your contribution towards your children. Amen. Iqra Bangla has done huge achievement tonight by completing this series of Quran exercise from the studio to here. And we also would like to remind our younger generation, MashaAllah, Allah subhanahu wa ta'ala's great favor upon you to give you this gift of Allah through Quran. This amana from Allah, children and parents, hold it. Don't lose it, preserve it. And you also need to know, this is not an art you are exercising. It is ibadah of Allah. Subhanallah. Every letter you pronounce, minimum 10 rewards is secured for you with pure intention. Subhanallah. So Quran recitation is not only art, an achievement of worldly sense of any reward, but a huge reward in the book of with Allah subhanahu wa ta'ala. When Allah will tell you, recite Quran more the way you have been reciting the dunya, and get your higher grades further and further and further according to your exercise of the Quran in this world. And you should know this love of the Quran for the sake of Allah. Our Salaf Salihun said, Man ahabba al-Quran, ahabba Allah. Who loves Quran, truly he loves Allah. Subhanallah. And that love of Allah subhanahu wa ta'ala comes with some commitment. And this is the recitation. You done excellence, inshallah, continue further excellence. But in addition to that, you learn what is Quran, what is the message of the Quran. You should have a target in future. That you'll be learning ulumul Quran, you'll be learning tafsir, you'll be trying to understand the whole Quran and try to practice in yourself and enlighten our whole society. Our younger generation are looking up to you. You will be the next generation's du'at ila Allah. So try to learn all focus in Islamic studies to continue learning Islamic sciences in this country, going to the Arab world and coming back as great imams and du'at ila Allah in this land. Whole community is waiting for your contribution.
May Allah give you tawfiq. Ameen. Jazakumullah khairan again to all organizers, to all judges who have committed huge amount of time. May Allah write all this in your mizan of hasanat. Wabillahi tawfiq. Jazakumullah khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Some people, they come here on the stage as a blessing, like Qari Bashir and reciters of Quran, Sheikh Abdul Qayyum, Sheikh Abdul Hussain, all the ulama, and some come as a punishment, and that is me. So you have to put up with me again. Of this, we will have our partner organizations joining us. So Will Murti Days are still part of Al Khair Foundation. They are managing the organization in one capacity or another, mashallah. So past 20 years is for Al Khair School. Al Khair Foundation itself is only 10-12 years old organization. Iqra TV is about 13-14 years old organization. And subhanallah, Iqra Bangla. Al Khair Hospital provides health services to thousands of people in Gaza Strip. Recently, we got a fund from the United Nations through UNRWA, $2 million to run the hospital and provide maternity services to women in the Gaza Strip. In war-torn Yemen, our endless efforts are exerted to provide assistance and help to internally displaced people. In Syria, refugees live inadequate and in unsuitable shelters that don't protect them from the heat of some actions. Be louder than our voices. Your donation is saving lives. Your donation make a change. Then we have to increase the capacity of other departments also, like ICU, operation theaters, X-ray, and all other departments basically recovery. In this big platform. You already know that Al Khair Foundation in Leicester has been operating programs throughout the country with every type of assistance and aid required by the poor people and disadvantaged people. Last year, we delivered 24 types of projects in Bangladesh, alhamdulillah, and already we've reached more than 300,000 people by your general donation. We'd like to give thanks on behalf of the Sylhet people particularly. You remember that last year there's a big flood in Sylhet. At this time, Al Khair Foundation actively working more than 3 months to reach the needy people. We working Hobiganj, Molibazar, Sylhet, almost every part of the Sylhet. And this was possible only for your donation. And apart from them also, we are actively working inside the Rohingya camp from 2007. Indonesia is fairly rich with the disaster. We are the supermarket of disaster. Any kind of disaster you can buy in Indonesia. Last year, more than 5.9 people affected by disaster and become the internal displaced. You can imagine it's only from disasters. More than 95,000 houses is damaged on this last years, only from disaster sectors. You can imagine how big our needs, to helping, to give, to delivering to those kind of a family. But alhamdulillah, last year we able to deliver aid to 270,000 people. It happens, it's realized it's because of you, because of your kind donations, because your sincere support, we able to deliver it to them. They said, on behalf of Indonesians, on my staff, I would say thank you very much. If we said about disaster, you can label it Indonesia's office as the disaster office. It is not true. We also have another program. It's called Dakwah and Culture. You see, I'm wearing batik. This is traditional
close of Japanese. We have thousands of tribes. We have thousands of languages, local language. Even if I go to Sumatra Islands, I don't know. My wife from Sumatra, I don't know when she is talking with his mother. Maybe he's talking bad thing with to me. I don't know. But we have one language, Indonesian language. Our dawah and cultures is reach the young generations. We deliver storytelling program to the kindergarten students. We delivering them storytelling about the Islamic story. Because now many people, even the 3 years old, they using the gadgets. So we start delivering the Islamic storytelling to them. For the young people, we come to the school to give them, to teach them our Islamic values. Subhanallah. MashaAllah. Because nowadays, it's very dangerous about the internet and everything. So we must keep those in the young people. That's why we invested to the young peoples. And also, Indonesia is very huge country. We have 17,000 of islands. You can imagine. Allah, Ya Allah, please help. Allah Akbar. The ticket cost from Jakarta to Papua is more expensive from Jakarta to UK. Subhanallah. From this thing you can see is how huge our country. We send the local da'i, we send local preachers to those remote area in Indonesia who maybe there is no name in the map, there is no name that you can hear before. We send our da'i have been teach to those communities, and again, it happens is because of you. I think there is no talking again from my side. Just only thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Here myself, and I live in internally displaced camp inside Rakhine State and inside Burma. I feel honored to be here today and to be part of Al Khair Foundation in Burma. Al Khair Foundations are among few organizations taking care of Rohingya community inside Burma and delivering humanitarian assistance and emergency relief, food, water, shelter to the Rohingya community in Burma general. Our main project in Burma is education for Rohingya community. I am a survivor of two big violence, one in 2012. In 2012, I lost everything, not only me and my family. Your dedication, the dedication of the people around you to serve humanity, that is what it is to be a good human. That is what it is to be a good, alhamdulillah, good Muslim. You are a role model for all of us. على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان ودعا بدعوتهم إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا بفضلك يا أرحم الراحمين آمين. Honorable brothers and sisters, alhamdulillah, we are very honored that we have all the way from the city of the Prophet, the land of revelation, Mahjid al-Wahyi, from the Prophet's Masjid al-Nabawi and Masjid al-Nabawi, our honorable teacher, our Shaykh al-Qari al-Muqri Bashir Ahmad Siddiq. Al-Muqri Sheikh Bashir Ahmad Siddiq. Born in Laya, Muzaffarkan in 1357 Al-Hijr, he mastered in Ilm al-Qiraat at Darul Ulum in Lahore and Karachi. When he moved to Medina al-Munawwara in 1385 Al-Hijr, he was remarkably appointed as a teacher at the Prophet's Mosque, Masjid al-Nabawi.
he studied under many prominent reciters of the Quran, dedicating majority of his life to tajweed and qiraat, spending many years in pursuit of the sophisticated and euphonious recitation of the Holy Quran. His approach to Quranic study is deeply grounded in erudition and eloquence, earning the respect and admiration of his peers and the world, making him a much-loved and sought-after teacher for his students. In his 50 years of teaching, he has taught many prominent Imams of the Haramain Sharifain, including Sheikh Ali Jabir, Sheikh Muhammad Ayyub, Sheikh Hussein al-Sheikh, and the current Imam of Prophet's Masjid, Sheikh Abdul Muhsin al-Qasim. Alongside being a teacher, he has authored many books regarding tajweed and qiraat. Amongst his publications, a detailed book on the narration of Imam Warsh. He was also the guest qari of the King of Morocco, alongside Sheikh al-Husari, reciting for 12 consecutive years, which was televised across the Arab world. Even at the tender age of 80, he is traveling to various countries around the world, conducting Quranic classes, inauguration for Quranic schools, and awarding ijazahs to his students. We are truly fortunate and beyond ecstatic to have him with us today. So please give a warm welcome to Sheikh Qari Bashir Ahmad Siddiq. जो लंबी चौड़ी तकरीर नहीं करनी, मैं 2 सवाल करूँगा आपसे, उसका सवाल सुनना। क़यामत का दिन 50,000 साल का एक दिन होगा, लोग नंगे तनंगे भूखे प्यासे सूरज सर पर होगा। उस दिन के लिए क्या तैयारी की है, कौन आपकी शफाअत करेगा? MashaAllah, Sheikh Qari Bashir is saying that I'm not going to deliver long speech, but I have 2 questions. Number 1 question is that the day of judgment will be equal to 50,000 years of this worldly life. 50,000 years. What is your preparation for that? What have we done for that day? Anybody wants to give any answer? Any answer for this? What is our preparation? Are we ready to face the day of judgment? उस दिन कोई आपकी सिफारिश नहीं करेगा, कोई शफाअत नहीं करेगा, कोई मदद नहीं करेगा, इल्ला कुरान। कुरान आपकी शफाअत करेगा। कुरान को सही तरीके से पढ़िए, तजवीज़ के साथ। कुरान को तजवीज़ के साथ पढ़ना, नादरे पढ़ना वाजिब है। जैसे नमाज फ़र्ज़ है, ज़कात फ़र्ज़ है, हज फ़र्ज़ है, इसी तरह ये कुरान को सही पढ़ना नादर है। हिफ्ज़ करना वाजिब नहीं है, एक नादरे पढ़ना तजवीज़ के साथ। अभी मौलाना तक़ी साहब का बयान भी आ गया, उन्होंने फरमाया कि कुरान को नादरे पढ़ना तजवीद के साथ ये वाजिब है, वाजिब है। अब आप देखिए सूरत फ़ातिहा कितनी दफ़ा आप नमाज में पढ़ते हैं, किसी की सूरत फ़ातिहा ठीक नहीं तो उसका नमाज का कुरान को ठीक से पढ़ना, उसको समझना और उस पर अमल करना। कुरान के 3 हुकूक़ हैं मुसलमानों पर, सही पढ़ना और उसको समझना और उस पर अमल करना। तो खुदा के लिए कुरान को सही तरीके से पढ़िए, तजवीज़ के साथ नादरे पढ़िए, तो कुरान ही आपकी शफाअत करेगा। आपको मालूम है कि सूरत मुल्क का मतलब आता है, सूरत मुल्क का मतलब आता है तो फिर इंसान को गुनाहगार है, कब्र में जाएगा तो अज़ाब का फरिश्ता आएगा, जिस तरफ से आएगा वो आगे हो जाएगा, जिस तरह का हो जाएगा। फिर कहेगा या अल्लाह, अगर मैं आपके कुरान के आपकी किताब के जुज़ हूँ तो मेरी सिफारिश इसका मतलब कबूल फरमा। अल्लाह ताला फरमाया कि मैं वाकई तू मेरी किताब की जुज़ है, मैंने आपकी सिफारिश कबूल की, तुम भी अपने इसको जो मुतालिक है उसको ले जाए। ये तो एक सूरत मुल्क है, सूरत मुल्क को इसको पकड़ो, रोज़ाना एक मरतबा पढ़ लिया करो किसी वक्त में, ये आपको कब्र के अज़ाब से बचाएगी। दूसरा है कि कुरान को सही तरीके से पढ़ो, नादिर कुरान तजवीज़ के साथ पढ़ो, ये आपके दुनिया में भी आपके लिए फ़ायदेमंद है, ख़ात्मा भी ईमान पर होगा, कब्र का अज़ाब भी नहीं होगा। हदीस में आता है 5 इंसान हैं जो जिसको अल्लाह ताला कब्र में अज़ाब नहीं देगा। उनमें सबसे पहला नंबर है जो कुरान को पढ़ता है, कुरान को पढ़ता है, सही तरीके से पढ़ता है, खुसूसन सूरत मुल्क को, तो अल्लाह ताला उसको कब्र के अज़ाब से बचाएगा। मेरी गुजारिश है कि कुरान को सही तरीके से पढ़ो, उसको समझो, उस पर अमल करो।
The Sheikh asking that on the Day of Judgment, what will help? Who is there to basically give reference for us that he is a good person? Let him pass through the queue quickly. Is there anyone on the Day of Judgment will do sifarish for us, meaning give reference for us? There is only one that can do that, and that is Al-Quran. If your recitation of Quran is correct, if you are reciting Quran with tajweed, with its rules and regulations, then Quran will give reference for you on the Day of Judgment in front of Allah. Ya Allah, he looked after me. He recited properly. So please let him go. Shaykh said that the person who will enter into grave, Surah Al-Mulk will come and stop the angels or anyone who's bringing any punishment or any punishment coming towards this person from right. The Surah Mulk will stand on right side. If the punishment comes from left side, Surah Mulk will go and stand. So Surah Mulk will become partition, hurdle between the punishment and this person. Why? Surah Mulk will say to Allah, Ya Allah, I am part of your book and he is part of me. He looked after me. He used to recite me. So if either you take me out of your book and punish him, or you consider me as part of your book still and you protect him, Allah subhanahu wa ta'ala will listen to the Surah Mulk request and will free this person from the punishment of hellfire. Shaykh saying we have three responsibilities upon us. One is to recite Quran, second one to understand Quran, and third one is to practice upon Quran. Shaykh also mentioned that there are 5 types of people that will not face punishment in the grave. And the first category of them is those people who recite Quran properly. Shaykh mentioned that now it is clear, and the ruling of many Muftiyan, including Mufti Taqi Usmani, is that to learn Quran recitation just by looking at least with correct pronunciation is compulsory and wajib. It's not optional. It's not just part of supplementary day school, but it should be part of main curriculum. So to learn Quran recitation with its regulations and tajweed and sciences, it is compulsory and we must fulfill that. करीब है इनके साथ है ना हमज़े के साथ बोलें तो हर्फ भी बदल गया माने में बदल गया जिसके जा वो आ गया जा वो भूखा हो गया और आयन और हमज़े का कितना बड़ा फर्क है ये किससे ठीक होगा तजवीज़ से ठीक होगा Sheikh giving example, for example, many people, their name begins with Abdul Karim. That is with Ain. Ain means servant of Allah. And if someone say instead of Abdul Karim, he says Abdul Karim. And that's how we pronounce majority of us Abdul Karim. Abd means far away, distance. The person is very far. So it changes the meaning. We need to pronounce even the names properly. Abdul Karim. For example, he mentioned one word of Quran or Arabic, Ja'a. Ja'a means he came. Instead of if you convert this into Ain, that means that this person is hungry. So basically, it changes the meaning completely. Arabic is that language where if you do not pronounce properly, it changes the translation and the meanings. दूसरा सवाल मेरा ये है कि आप अपनी औलाद के मुस्तक़बिल के लिए क्या सोच रहे हैं ये जो तूफ़ान आ चुका है और उससे मज़ीद आने वाले हैं अपनी औलाद के मुस्तक़बिल के लिए क्या सोच रहे हैं Sheikh asking second question that what is the preparation for your children's future? What have you done to protect your children and for their future to be bright, inshallah? बता सकता हूँ Anyone wants to give any answer? And feel free, if anyone wants to talk, we'll pass the mic to you. What preparation have we done for our children for the future so they can have good future?
आपको औलाद को बचाने का उसके लिए इसका वाहिद तरीका है कि आपके अपने स्कूल, अपने कॉलेज, अपने यूनिवर्सिटी, इसमें हुकूमत का पूरा निसाब आपकी दीनी तरबियत, तब तो औलाद आपके बच सकेगा, वरना मुझे ख़तरा है कि नस्ल जो आने वाली है वो बर्बाद हो जाएगी। अभी मौलाना अभी नया जो मालूमात है 70% नौजवान जो हैं यहाँ के नई पौधे मुर्तद हो चुके हैं। 70%, 70% नौजवान जो नई पौधे मुर्तद हो चुके हैं। क्या भाषा बात है? क्या हम लोग पैसे कमाने के लिए थे इस मुल्क में? कुछ नहीं। ताजर हैं तो अपने मस्त हैं, किसी के बाद 20 मिलियन है तो 50 कैसा होगा, 100 कैसा होगा, और मौलवी हजरात हैं चंदा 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 चंदा, और दूसरों को हो जाना। खुदा के लिए इसको सोचे कि अपने स्कूल, अपने कॉलेज, अपने यूनिवर्सिटी, इसमें हसवात का पूरा निसाब आपकी दीनी तरबियत है और मुखलिस उलमा की तरबियत है, तब तो बच सकेंगे, वरना तो बहुत मुश्किल है कि आने वाला जो पौधे आने वाली है खुदा न खासा मुलहद ना हो जाए। Sheikh saying that it is very important to protect the future of your children, to have our own schools, our own colleges and universities, where we follow the government guidelines, we adopt the curriculum, but at the same time we instill Islamic education and Islamic etiquettes in them. So schools, colleges and universities, these are the protector for the future for our generation. Sheikh saying that at least 70% of the youth in these Western countries are either off track, or many of them have left the religion, or majority of them do not give any attention or any care to the matters of religion. So 70% of them are off the track. This is a really worrying figure, and we need to do something about it. Everybody thinks that it is others' children, my child is okay, but the reality could be when you look at your own children, you may find problem there. इस वक्त मौलाना आपको मालूम है जो नए पौधे बच्चे पैदा हो रहे हैं उनमें से 51% हरामी है। 51% यहाँ के रिपोर्ट है हरामी है। There is a statistic here in these countries that 51% children that are being born in this country, not talking about Muslims but overall, 51% children who are born in this country, their father is not known. Is not basically the mother says that I don't know who the father is, or basically either that or is born outside marriage. America में 43%. In America, 23. America में 23. बोले था उसको नहीं नस्ल वाले। In America, from new generation, 23% their children are born. Either they are born with relationship outside marriage, or their father is somebody else. मैं इनसे हम लोगों से पूछता हूँ कि एक आग जल रही है, उसमें कोई आदमी जिंदा कुत्ते को या बिल्ली को डाले कोई बर्दाश्त करेगा? Sheikh asking one question: if there is a fire that is burning in front of you, and somebody comes and grabs a cat or dog alive and throws that animal into fire, would you tolerate that? Would you just go and watch or turn away from there? No. ये जो हरामी बच्चे पैदा होना क्या है, जन्नत में जाएंगे? कौन इसका था? अफसोस के मसला में ना अमेरिका में ना यहाँ इंग्लैंड में किसी के पास यतीम खाना नहीं है, क्योंकि उनको आग से बचाएं। इतनी शिद्दत के अफसोस की बात है। So these children, such a high percentage in these countries, born outside marriage and so on, obviously they belong to such family where they cannot be, they are not on right path. So what will happen to them? You know, will they go to paradise? Will these people who having children outside marriage, will they go to paradise? We need to think about that. आपको मालूम है कि अमेरिका की आबादी के 40% हरामी है। अफसोस की बात है कि अमेरिका में इंग्लैंड में मुसलमानों के पास एक आला दर्जे का यतीम खाना होता तो 20-25 साल में इन दो मुल्कों की तारीख बदल देते। 25 साल में इंसान कहाँ से कहाँ पहुँच जाता है।
Sheikh is saying that about 40% children in America itself are without marriage. And for Muslims, if they would have had an orphanage where they look after those children who are without parents or without at least father, then it would have progressed quite a bit. You know, these children would have been saved and protected in terms of deen and iman. जन्नत के बहुत से रास्ते हैं, दो रास्ते शॉर्टकट हैं। जन्नत के बहुत रास्ते हैं, एक दो रास्ते शॉर्टकट हैं। एक है कुरान का पढ़ना, पढ़ाना और कुरान वालों की खिदमत करना, जो कुरान पालने उनकी खिदमत करना। दूसरा रास्ता है खिदमत खल्क। खिदमत खल्क मतलब है अल खल्क कुल्लुहुम अयानुल्लाह। फरमाया कि जितनी भी मखलूक ऐसी जैसे अल्लाह ताला की औलाद होती है। औलाद ने एक मिसाल दी है। मैं आपसे पूछता हूँ मौलाना कासिम साहब, आपकी औलाद की मौलाना मुजाहिद खिदमत करें, मोहब्बत करने से आपको उनसे मोहब्बत होगी नहीं होगी? यकीनन होगी। इसी तरह जब खल्क खुदा की खिदमत करेंगे तो खालिक राज़ी होगा नहीं होगा? अल्लाह ताला ने मौलाना आपको एक बहुत बड़ी नेमत दी है कि खिदमत खल्क, बहुत आप मुबारक आदमी हैं, बहुत अल्लाह ताला आपको मज़ीद तौफीक दी, अल्लाह ताला आपकी उम्र में, आपकी सेहत में बरकत अता फरमाए। ये बहुत बड़ा काम है, बहुत बड़ा काम है, मामूली काम नहीं। और दूसरा काम है कुरान की खिदमत। अल्लाह ताला ऐसा कोई ऐसा इदारा खोले है जिसमें क़ारी तैयार हो। ये मैं आपसे गुजारिश करूँगा कि तो खुदा के लिए कुरान की खिदमत करें और खल्क़ खुदा की खिदमत करें, सीधे जन्नत में जाकर क़यामत में क्या होगा? एक फरिश्ता आवाज़ लगा, कासिम कासिम कासिम, पकड़ को ले जाएगा हजूर के दरबार में, हौज़ कौसर में पानी पिलाएगा, उसके बाद पुलसरत पल करा कर जन्नत में छोड़ाएगा। दुनिया हैरान है कि ये आदमी कौन है? हम तो इतनी मुसीबत में, ये कोई इसने क्या काम किया? ये आदमी वो है जिसने खल्क़ खुदा की खिदमत की, ये वो आदमी है। इसी तरह कुरान की खिदमत करने वाला भी इस आवाज़ लगाएगा, मुजाहिद मुजाहिद मुजाहिद। ये कौन मुजाहिद है? इसने कुरान की खिदमत की। तो कुरान की खिदमत कीजिए, खल्क़ खुदा की खिदमत कीजिए, सीधे जन्नत में रास्ते में रुकावट को नहीं होगी। अल्लाह ताला हमें भी आप लोगों को तौफीक दे। MashaAllah. Sheikh saying that there are two shortcuts. Obviously, path to Jannah is not easy. It's a very difficult path. The journey is not easy. But there are two shortcuts to enter into Jannah that can take you quicker to Jannah than any other path. First path is to recite Quran properly. If one is reciting Quran properly, you are a reciter of Quran, and you are basically reading Quran yourself, understanding Quran and practicing upon it, then this Quran will take you to Jannah through fast track, before anyone else. And second part, second shortcut to Jannah is to serve people, khidmat of khalq, khidmat, serving of the makhluk. Sheikh mentioned this hadith, or basically this statement, Al-Khalqu Ayarullah, that the creation, humanity, they are the children of Allah. So Allah subhanahu wa ta'ala describing all the human beings, especially those who are suffering and in difficulty, as children of Allah subhanahu wa ta'ala. If I love your children, if I look after your children, if I take care of your children, obviously you will be very happy with me. Likewise, if you look after those people who are in need and difficulty, then Allah will be very happy with you. So serving people, looking after them, humanitarian work, this is the second easiest option, and this is the fast track to Jannah. Sheikh, subhanallah, Sheikh used my name, and it humbles me quite greatly and is very emotional. Sheikh saying that on the day of judgment, angel will say, Qasim, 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 come this way, and will grab your hand and will take you to Hawz al-Kawthar, will give you water through Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at Hawz al-Kawthar, will grab your hand and will take you swiftly to Sirat, to the bridge, and then escort you to Jannah, mashallah. So that will be a situation where everybody will think that who this person is, why he's been escorted so swiftly into Jannah, what has he done, right? People will question, and they will be told that this is because this person used to look after poor people and needy.
Sheikh also gave example of Qari Mujahid, Sheikh Mujahid here. Now Mujahid, everybody knows, this is scholar mashallah who's working on recitation of Quran in UK and in many areas mashallah. His main mission is for perfection of recitation of Quran. So Sheikh gave his name also, that angel will call Mujahid, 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 where are you? They will grab his hand and they will take him swiftly to all these stations and pass through fast track and enter them into Jannah, mashallah. मेरी गुज़ारिश है कि कुरान को पकड़ें, खल्क़ खुदा की खिदमत करें, अल्लाह ताला इंशाअल्लाह आपको सीधे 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 जन्नत में पहुँचाएगा, रास्ते में कोई रुकावट नहीं होगी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। Sheikh is saying, my only request to you is hold Quran tightly, recite Quran, practice Quran, and also serve people of Allah subhanahu wa ta'ala, serve the humanity. You will go straight, fastest track to Jannah, inshallah. That's all. Jazakumullah khair. So brothers and sisters, now Sheikh Mujahid will take over, and there will be graduation ceremony for the students of Sheikh, mashallah. What to say? So here I go, inshallah. What you're going to hear today, all of these reciters, all 10, right, are part of that guarantee, and the Ummah has ensured that they are all preserved. So I just want to introduce, when the Qur'an come on here, I just want you to understand what they are doing. In studying these qira'at, they are fulfilling a fard kifaya on your behalf. Because the whole Ummah would be accountable on the Day of Judgment if the qira'at died because of a lack of interest. And Sheikh Bashir, in teaching these students to the highest standards in all of this qira'at, is fulfilling a fard kifaya on behalf of all of us. And everybody that engages in teaching the qira'at, that is exactly what they're doing. They are preserving the Quran. Sometimes that can get lost a little bit. Right? So somehow this is something else, something more of the Quran. Perhaps it's tafsir. And the ulama here will know that when you read books of tafsir, discussion about the qira'at variations is a fundamental part of tafsir. Without it, tafsir is not complete. So I don't think there's time to talk about the importance of tajweed. Qari Bashirs have already done that. I just want to leave that with you, and probably my 3 minutes are long up. So Jazakumullah khairan, please enjoy the recitations. I think that's what this is about. I know it's getting late. If you stay just to enjoy these recitations, I think it will make your day, and perhaps it will even bring a tear to your eyes. It certainly makes me emotional every time I listen to it, and I hope and pray that before I die one day, at least I can qualify in one of these qira'at. I know I'm standing here, but all of the people that will recite here, all of them, I am the least qualified in the qira'at, inshallah. I'm trying to convince him to teach me, inshallah. Please pray for me. Jazakallah khairan. Assalamu alaikum. مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون إنما يعمر مساجد الله إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله
الله أكبر ما شاء الله. فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة. الله أكبر الله أكبر. وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أجعلتم سقاة الحاج وعمرة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم صدق الله العظيم ما شاء الله تكبير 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله
الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قرب إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكي فإنما يتزكي لنفسه وإلى الله المصير وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في القبور إن أنت إلا نذير إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا وإن من أمة إلا خلا فيها نذير وإن يكذبوك فقد كذب الذين من قبلهم جاءتهم رسلهم بالبينات وبالزبر وبالكتاب المنير ثم أخذت الذين كفروا فكيف كان نكير ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور صدق الله العظيم صدق الله العظيم. We're going to now move on to Ustadha Nazia, and Ustadha Nazia will recite. بسم الله الرحمن الرحيم إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا
وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا صدق الله العظيم. أهل المدينة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي
إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. MashaAllah, these are our 3 sisters, alhamdulillah. So all the sisters are here, inshallah. Remember, this is the level that we all need to get to, inshallah ta'ala. Moving on, this is our last qari, inshallah ta'ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بل قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصير ولو ألقي معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق
والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله. تكبير. Alhamdulillah, that was Ustaz Hafizur Rahman. May Allah subhanahu wa ta'ala bless Assalamu you. alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Siliti Online. আশা করলাম দেশ বিদেশ থেকে ভাই বোনেরা যেখান থেকে আজকে আমরা এই ভিডিওটা দেখা সকল ভালো আছেন, দোয়া করি ভালো থাকতে। আলহামদুলিল্লাহ আমি ভালো আছি। আজকে আমরা আইছি লন্ডন এক্সেল। এটা হলো গিয়ে একটা এমন একটা প্রোগ্রামের মাঝে আজকে সুবহানাল্লাহ আইছি। এই প্রোগ্রাম হলো গিয়ে আস্তা ব্রিটেনের মাঝে আস্তা ইউকের মাঝে ওয়ান অফ দ্য বেস্ট এবং গুড প্রোগ্রাম। এটা হলো গিয়ে কুরআনের প্রোগ্রাম সুবহানাল্লাহ। আজকে কুরআনের গ্র্যান্ড ফাইনাল ওখানে হয়েছে। আর এই প্রোগ্রামটা অর্গানাইজ করছেন ইকরা বাংলা টিভি আর হইল গিয়া আল খায়ের ফাউন্ডেশন। আলহামদুলিল্লাহ আল খায়ের ফাউন্ডেশন আপনারা জানেন আজকে ওয়ার্ল্ডের মাঝে প্রায় 20 বছর ধরে তারা সার্ভিস দেওয়া যায়, অসহায় দরিদ্র গরিব এবং বিভিন্ন দেশেও তারা সাহায্য সহযোগিতা করিয়া যারা এতিমহলে সহযোগিতা করা মিলিয়ন মিলিয়ন পাউন্ড মানুষের ডোনেশন, এই ডোনেশনটা নিয়ে তারা গরিব অসহায় মানুষের গিয়া ফুসেরা। এটা হলো আল খায়ের ফাউন্ডেশন। আলহামদুলিল্লাহ এটা একটা নিয়ামত আমরা এই ইউকের মাঝে আস্তা ওয়ার্ল্ডের যেন গরিব অসহায় মানুষের সাহায্য করা, তারা ফাঁসে দাঁড়ায় এতিমহলে তারা স্পন্সার করা। আল্লাহু আকবার। এই ফাউন্ডেশনে আমরা সবাই সাহায্য সহযোগিতা করতাম ইনশাআল্লাহ। মুদুররহমান যেন এক জিনিস রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে যে জিনিসটা হয়েছে কিয়ামতের দিন ও মানুষ রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামের একবারে দাঁড়া থাকবা, দুইটা আঙ্গুল দেখাইছেন, আঙ্গুলের যে ফাঁক অতখান দূরে দেখাইছেন, আর এই আঙ্গুলের অতখান দরমিয়ান থাকবা কোন মানুষ যে মানুষে এতিমরে সাহায্য করেন, লালন পালন করেন, এতিমরে সহযোগিতা করেন। আল খায়ের ফাউন্ডেশনের মধ্যে এই জিনিসটা আর আলহামদুলিল্লাহ আজকে যে কোরআন কম্পিটিশন হয়েছে এই কোরআন কম্পিটিশনের মাঝে আলহামদুলিল্লাহ আমরা এই ইয়াং জেনারেশন বাই বাতিজা হল তারা অংশগ্রহণ করছেন করিয়া, তারা আজকে ফাইনাল হয়েছে, তারা ফাইনাল প্রাইজ দেওয়া হয়েছে। আর এখানেও মাঝে আজকে অংশগ্রহণ করছেন আমরা মদিনা থেকে আমরা যে শেখ সুবহানাল্লাহ, যে শেখ থান স্টুডেন্ট হাজার হাজার স্টুডেন্ট ইভেন থান স্টুডেন্টে মক্কাত মদিনাত ইমামতি কর। আল্লাহু আকবার। আজকে এই উস্তাদ আজকে কেন আইসেন কারি আব্দুল বাশির তাই কেন আসলা, তাই আরও অনেক আজকে ইজাজা দিছেন। সো আলহামদুলিল্লাহ আজকে লন্ডনের হাজার হাজার ভাই বোনের সকল আইয়া অংশগ্রহণ করছেন এই লন্ডন এক্সেলের মাঝে। সো আপনারা সকলে জাযাকাল্লাহ খাইরান, আপনারা ভিডিওটা দেখছেন, আশা করি প্রোগ্রামটা ভালো লাগছে। আর আপনারা দোয়া করবা যাতে কন্টিনিউ এইরকম প্রোগ্রাম হল, যাতে আমরা ইউকের মাঝে হয়। আর কোরআন এমন একটা জিনিস, এমন একটা নিয়ামত আল্লাহর পক্ষ থেকে আমরা পাইছি। এটা এমন একটা বুক আল্লাহ কোরআনের শুরুতেই হয়েছেন যালিকাল কিতাবুল লা রাইবা ফি, এগুলোর মাঝে কোনো ভুল নাই। আর কোরআন একমাত্র বুক আজকে ওয়ার্ল্ডের মাঝে আল্লাহর যে কালাম বুক, যে বুকটা একটা হরফ পড়লে 10টা সওয়াব, পড়লেও 10টা সওয়াব, শুনলেও 10টা সওয়াব। আল্লাহু আকবার। আর আমরা বেশি বেশি নিজে কোরআন পড়ি, অন্যজনকে পড়ার লাগিয়া উৎসাহিত করি। আর এই কোরআনে খালি কিয়ামতের দিন আপনারে আমারে খাল কিয়ামতের দিন এই জান্নাত লইয়া যাইব, খবরের মাঝে হেল্প করব, জান্নাতে হেল্প করব, মিজান সব জায়গায় হেল্প করব। জাযাকাল্লাহ খাইরান। আজকে আমি আরো খুশি হয়েছি সুবহানাল্লাহ। আজকে এই যে কোরআন কম্পিটিশনের মাঝে আমরা এখানে আইছি, আর এখানের মাঝে আলহামদুলিল্লাহ যে ফার্স্ট হয়েছে না তুমি, I think you are the one who complete whole Quran without any mistake. Is it you? Allah let me give you last time in Istanbul Masjid. Yes. তো কতদিন আগে ইস্তানবুল মসজিদ আমরা একটা প্রোগ্রাম হয়েছিল, ওই লাগি ভাই যে ভাই আলহামদুলিল্লাহ কোরআন how many hours it took? 5 hours. ফার্স্ট ঘন্টা তাই আস্তা কোরআন তাই ফোরসুন আনা দেখে একটা মিস্টেকও নাই। There is no even single one mistake. So this is the brother. So please make dua for him. Alhamdulillah. Make dua for his family. Okay, brother, I just want to ask, how did you feel today when you received this? With emotion, happiness, gratitude, all these emotions I can't express in words, because I wasn't expecting myself to come first, not even top 3. And alhamdulillah, through Allah's permission, through Allah's mercy, through Allah's grace, I was able to come first, alhamdulillah. Yeah, I was shocked. I think that was what it was. When they called my name up for first, I really wasn't expecting it. Alhamdulillah, Allah does work in mysterious ways. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okay, Jazakallah khair. 15 years old. এই বাইয়ে আস্তা কোরআন থাইন মুখস্থ কোরআন হইছেন শেখর ইমাম সাহেবের সামনে আনা দেখিয়া মাত্র 5 ঘন্টায় কোনো একটা মিস্টেক নাই। সুবহানাল্লাহ। Please make dua for him. May Allah give him next life. May Allah accept all his hard work. May Allah accept your family and everyone. Allah, inshallah. Assalamu alaikum. আলহামদুলিল্লাহ ইলাম ফ্যামিলি পাওয়া খুবই কষ্ট। এই যে আমরা এই এমন একটা মানে
যুগের মাঝে বাস করি। আর আজকে যখন আমরা এখানে বক্তব্য হুনাত আসলাম শেখ বাশিরে যে কথাটা কইছো নাকি যে বর্তমানে ইউকে স্ট্যাটিস্টিক অনুপাতে 70% বাচ্চাই এখন অনেকটা মুরতাদ হওয়ার পথে, চিন্তা করানি। অর্থাৎ আমরা গড় যদি নিজের বাচ্চাদের কথা একটু খেয়াল রাখি, নিজের বাচ্চাদের উপরে একটু নজর রাখি, তাই আরেকটা কথা কইছেন যে 50% বাচ্চা আছেন যারা মানে এরা মুরতাদ হয়েছে না, আবার বালার দিকও না, ইতস্ততার মাঝে আছে, আলসেমি নেগলিজেন্সির মাঝে যার গিয়া। তো আমরা একটু সতর্ক হওয়া প্রয়োজন, আলহামদুলিল্লাহ। তো এটা শুনে আমার বালা লাগলো। আবার আফসুসও হওয়ার, আমরা পারছি না হয়তো, বা আমরা অনেকেই এই জিনিসটা পারিয়ার না, আমরা হয়তো চেষ্টা করতাম পারি আমাদের পরবর্তী জেনারেশন, আমাদের বাচ্চারা যেভাবে এখন এই দেশে বড় হওয়া শুরু করছে, তারা কিভাবে তাদের বাচ্চাদেরকে এইভাবে নিয়ন্ত্রণের মাঝে আনবো। আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা যেন আমরা সকলরে সঠিকভাবে চলার তৌফিক দিন। আমরা যদি প্রথমে নিজের দিন বুঝি, নিজে প্র্যাকটিস করি, তখনই গিয়ে সম্ভব হইব আমরা বাচ্চাদের দিনের পথে আনা। আমরা তো এখন নিজেরাই বুঝি না, এটাই আমরা সমস্যা। আর এখন ইউটিউব থেকে নিয়ে, টিকটক থেকে নিয়ে এই সমস্ত জিনিসে মোবাইল ফোন ডিভাইসগুলো যেভাবে ডাইভার্সন শুরু করছে, তাতে করে হাফিজ করা তো দূরের কথা, মাদ্রাসামুখী করাটাই অনেকটা কঠিন হয়ে গেছে গিয়া। আল্লাহ সুবহানাহু ওয়া তাআলা এই বাইরে যেন রাজায় খের দান করেন। অতটুকুই থাকলো। সবাই ভালো থাকা, সুন্দর থাকা, সুস্থ থাকা। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু।